Election-o agana kattarang gimikko chu·sokatna gita man·rongja. Iako chol ra·enba ia by-election-o na·simangko mol·molna da·alo, na·simangni gittimonaba sokbaha. Ia general election ong·ja, da·si aganangjok. Ia by-election-ko an·ching gambegite rasong gnange do man·aha ne. Angade Salengna phone-gipa sakantiko mittel chichotna gita sika. Ia Salengko MP-na an·ching watatja ong·ode, ia namgipa chance-ko an·chingde man·jawachim. Bilsi 16, 17 Saleng iano MLA ong·jok, anga matnangna aganja. Mijalo ja·wakgri iako aganbaenga. Bia maiko letchal on·enga an·chingni MLA gitcham. Da·o an·chingni 2 Tura Parliamentary-ni MP PA Sangma sagi Gambegre constituency-ko cha·bokjok ine agana. Ia Gambegre constituency-ora sawa MLA ong·achim? Iako na·simang chanchiate nibo. PA Sangmade Delhi songjinmaosa. Area-ni MLA-sa assembly-ona vote up ka·na gita nanggen. Bini area-o mai mai develop-ko nangenga, sorok jal·ang nangengama, banoba waiting shed nangengama, banoba community hall nangengama, biasa proposal ka·e mingna estimate-rangko tarie assembly session-o biasa jera ra·na gita nanggen. Da·o batanggimin, sianggiminrangko bini proposal on·agri, aiwa PA Sangmako, aiwa Admiral sagiko, bisong mamingkoba dakja, develop ka·ja ine aganatnara sawaino MLA ong·a? Iade kra·chani katta. Unigimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, bilsi 17 an·chingde grant dongjok. Saniba songo maiaba dal·a develop-ko on·ako an·ching nikja. Anga mijalba ja·wakgrio sing·engachim. Bini bilsi 16, 17 MLA ong·ani somoio maikoba na·songna mingsa siksik on·jokmana dongja. Indiba bia rama sorokrang Gambegreo dongjana. PA Sangmani chasongo mamingkon dakjana, galchipbana, sa galchipa ukara. MLA jaksiotja ong·ode, MLA ra·doangja ong·ode, MPD-kode, area rikgitkode nikatja. Unigimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, term bri, beben brigipa term-de matchotangjajok. Bini aganako aganode bang·en donga. Indiba manderang agangen Salengko mitakengani. Na·simang bini letchalko name knarikrimbo. Chadamberang kam grina. Darangnaba kam on·jana. Sawa on·angja? Saleng on·angja. Baita sak Saleng service man·a dongjok chadamberangko? Na·simang sandie nibo. Dongja. Dongja. Haida sakgni sakgittam man·aba donga. Area gimikniko sandio. Adikode challenge ka·e agangen. Indiba bia da·o MP ong·angemingna chadamberang kam gri dongenga. Ia chadamberangna kamko on·na nanga. MP ong·angani ja·mano aganenga. Aro aganenga da·o mangmang jagni MP man·angani ja·manon iarangna PMGSY-ko anga take up ka·jokna. Session-an matchotkuja buni bini iako viral ong·ode. Ia session matchotgija basako biara PMGSY ramarangko approve ka·jok ia. Ide ramram somai nanga ong·jane. Ino overseer-rang survey ka·na nanga ramako. Ia biapko a·a nokgiparang on·ama on·jawama somai nanga. Ia an·ching highway-ko ra·o uia. Bilsi 9 ong·pilengjok ia. Bilsi 6 batjok. Matchotkuja an·chingni highway. Problem-rangko da·oba solve ka·na man·kuja. Manderangna gamna nanganirangko man·kuja. Ia indakgipa problem-rang bang·a. Indiba, ia MP-de rasong gnange, jagni ong·kujaon baitaba ding PMGSY-ko on·atjokna. Mija angni chingni NPP-o napna angni memorandum on·gipa. Aiwa Teromel to Chisakgre Dorenggre, aiwa Dopgre to Rongrongre Agindarengre, aiwa Darengre to Rongsigre, iaba MP Salengna on·ahana. Bisongsa skang iko rongrang galna biapko nia. Sawa bebe ra·gen? Na·song ianggiparangde Chief Minister-ni parakatako knagen. Ia chingni proposal ra·anggipako Chief Minister-sa sanction ka·a. Unigimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, da·alo an·chingna namgipa somai, namgipa chol, ia indakgipa cholko da an·ching a·ko chu·e nioba man·jawa. By-election-de ramram ong·ja. Saoba sina nanggen MLA, Saoba resign ka·na nanggen, saoba da·o gita MLA ong·aoni MP chakate man·angna nanggen, uni ja·manosa an·ching by-election-ko ong·a. Da·alo an·chingna namgipa chol. Aro iaba candidate-ba gipin ong·ja, Chief Minister-ni jikgipa. Chief Minister-nasa an·chingde phone-engane da·si saksa dilgipa aganangjok. Chief Minister-na phone-enganoba an·chingde gualani dongjajok. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, anga na·simangko da·o, saoba Congress-ni ong·naba donga, saoba TMC-ni ong·naba donga. Na·simangni party-o donganiko angade gulmal ka·ade ong·jane. Indiba, ia by-election-o government-o dongtae mai a·ba dakchakaniko man·arok. Angni dedrangna mai a·ba job-ko ka·sande on·na man·arok. Songna nokna mai a·ba develop-ko on·na man·arok. Bilsi 3 dongkuenga. Hai, an·ching ku·mongna inode, na·simangni sikani song·gen. Darangkoba phone-ade drana gita man·ja. Ia general election ong·ja. Indiba, hei, opposition-o dongon namaengade. Dongaigen angade inode, na·simangni jaksiko rim·e mingna, ki·tapni noksao sikdepetna man·jawa. Indiba angade pil·tai na·simangko mol·molgen, ia bilsi 3-o na·simangba government-o dongini dakchakaniko man·ama man·ja. Gambigride an·chingde opposition, da·anba opposition, da·anba opposition, salengde opposition around dongana, indiba term gnide government-o donga. Iko bia jena gita man·jawa. Bia rimrang paro lecture on·enga. Opposition ruling dingtangja, develop-kora anga gambigina ra·bae on·na man·aiade. Mairangko develop ka·jok? Chane nibo bia an·tangni develop-ko dongja. Uni gimin angni iako aganani miksongani. Anga da·alo namako agananggen, Congress-ni candidate i·bagen, MP i·bagen, na·simangna mai a·ba mikbokatani kattarangko agannaba donga. Tangka paisa sualnaba donga. Indiba hajal tangka on·angoba, ia bilsi 3-na todonge, na·simangna ia election-o tangkako on·jawa. Uni gimin, songna nokna mai a·ba mingsa siksikko man·riknani chanchigenchim ong·ode, government side-na na·simangni gamchatgipa vote-ko sikdepe, ia by-election-o Madam Chandiko MLA dakgenchim ong·ode, dal·a dal·a scheme-rangko an·ching man·gen. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, da·alo agrede rasong gnang, da·alo agre polling, na·simangni ia secondary school-ko upgrade ka·na ku·chaka, building rikna ku·chaka. Ia da an·chingni side-ni, jolni, area-ni gimikni. Uni gimin ian dakgipa chance-ko man·jawa. Uni gimin an·ching apsan ku·mongna, ku·solsan ong·na, indiba da·ode an·chingde government-ko riksoenggipako nikenga, da·on sak 30-sa ong·jok. Nangjajok darangkoba. To Madam Chandi man·jokode, saksa gitchapil·engjok. Government-ko riknara sak 31-sa nanga. Un baksa chapgiparang gipin bang·a, sak 40-cha dongjok. Opposition-an sak 12-han. Leader of opposition-kon donna niam dongjajokchim. Indiba mingsa niam dongtaia. Leader of opposition-ko donna nambal chu·ongjaode, gitcham dilgiparangko hisape opposition-ni dilgipako donna gita man·a. Uni gimin, Congress-na puneba an·chingde opposition-o aro ground rame dongtaina gita nanggen. TMC-na pune man·atoba an·chingde opposition-o dongna gita nanggen ine rongtalen an·chingde ma·sia. Uni giminsa, na·simangko mol·mole donaenga changni chang, ian pakde na·simang je party-niba mande ong·bo, hai apsan ku·monge NPP party-na ki·tapni noksao je somoioba election punani tarikko declare ka·gen, ua somoio na·simangni gamchatgipa vote-ko ki·tapni noksao sikdepe punpachina.